Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Di sana Ambo, dengan hormat Ambo minta kepada Mak Kati, ini Ayus Datuk Parpati dan Sabatang, Yulfian Azrial, Muhammad Jamil dan lain-lain para YouTuber, tolonglah mengecek itu jale-jale sekete bakal benaran. Baik tujuh nan ceramah jo khutbah di musaji. Kalau nak khutbah ceramah di musaji itu nan kabana-bana aja lah. Kalau sebagai umat Islam itu rukun pertama dulu bimbingan ajaran ke jamaah tuh. Nah kabak jalen ke denyo tuh kalau rukun pertama syarat pertama tuh ndak jale lah. Jadi itu kalau untuk ini Ayus Parpati dan Sabatang yang Mak Kati dan lain-lain YouTuber dan mencuri-curi adat tuh ndak sembarang coba sama-samuan curayan adat jo istilah ceramah ceramah itu untuk agama. Tuh kok Mak Kati Mama Sayuti Datuk Raja Pengulu iko kok sumpah apa kok dan kayu aja lah nan jangan betete aja. Iko ko 30 juz ayat suci Al-Qur'an Bapak taruh kan. Sabanyak bari di atas, sabanyak bari di bawah lo kalau malangga bakat bana mau komadia. Aku 73 tahun jangan sampai perkara ko. Nama Syuti yang mengarang kan. Bakar aja ninda mengecek saja menulis saja. Ko nambutu tu ndak matu do hati. Baca surah 6 baleh ayat 108. Sudah tu bayu baca ayat surah 22 ayat 40. Ajan buya-buya ajan disangko ilmu laduni ko. Apa aja lah. Ilmu nabi, ilmu itu ko untuk ilmu untuk awak tu. Makonyo jalan satu-satunya tu siapa mengaku pemimpin membikin elkam, entekam, mam. Sialai, mui. Mandera udah apa? Kesasakan unsur tu dua hadirkan ambo. Boleh dijaniakan diluruhkan, boleh ketahuan karu aku sui bahasa angku tuan-tuan nyonya surang-surang tu. Iko piti jo ucap kamu ucap jo bakar rajuan indak. Selama ko ceramah khutbah curai-curai layar do de kerajuan orang dak layar do nan ceramah khutbah tu lay bajan ini mama kami itu manajemen tata kaum tata Pengulu. Boleh ado keuntungan materi baginya ko angku tuan-tuan nyonya jo balik pitihnya. Iko mama Mokhtar Naim ko apolo ko. Ndak masuk gaya seorang do. Al-Qur'an go pun ko. Al-Qur'an gini ko banyak selesai sana. Aku Al-Qur'an ambo ko cetakan tahun 1979. Lah, aku kunjungi ke channel YouTube ambo ko. Ndak perlu di-subscribe, ndak perlu di-like bagai lonceng bagai do. Kalau sana suko silakan edit, silakan bagikan. Itu saja. Kalau anggapan ambo pribadi pitih dari YouTube garam. Jalena. Itu nambo pribadi anak sana surang-surang terserah lah. Kunjungilah FB ambo teh namo Pengulu Marapa Alam. Channel YouTube ambo 3 Andi Rajo Minang cie, Andi Kalipah ABS SBK cie, cie lai Andi Kalipah Minangonesia tu nan dan di channel YouTube Andi Kalipah Minangonesia go yo ambo melayani chatting go mah. Tapi ndak lo ambo pernah harapan subscribe like apa dengan ndak do kalau bagian video ambo ambil lebih tiri sana ndak perlu ambo biti itu do ambo bicara di kerajuan apa indah di kece-kecean itu perlu ambo iko lah karu aja kusui mengicu-ngicu anak muda-mudi itu sekolah BSSBK tu ni berlamanjang tu ya itu mau dia alhamdulillah sia tu nan ke sekolah tu ni mama ndak anak-anak do ni mama nak kerajuan. Iko berang anak muda generasi penerus Minang gua harus Marapa Alam gua saduanya gua lai lala harus lah pembaharuan gua masuk pasati bukit Marapa Alam. Iko Buya Gus Rizal Gazahar ikrar ko itu bakar rajuan indak lah jale ko lama dan bosiko gua bisa nak baca tu kalau iko nomor telepon kadai gua mah. Kalau nomor telepon nomor pribadi plus WA 082179045777. Ada Facebook mah cukup itu mah. Transparan nombor komodenya mah. Lah marhaban ya Ramadan, maaf lahir dan batin. Wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Babalialah ke adat murni le sana, mengecek adat tapi membahas budaya.
babali ala ke adab murni lah mengecek adat tapi bete ya